A mbok e sai, me yoñ a sai, sai i mbok, meñ me yé mbombok, masok ki ma njame i ndap bikôkô i ba nsébél le soñ i sôñ mitimba. Basaa ba nkal le mbok ba ntééda bé yo i libum to i boña. Jon i boñ le mbok i niñ i mba ni mba, i boñ le mbok i niñ i boga ni boga i mba le ni niiga yo. Hala nyen n'a tôdôô mbok, hala nyen n'a tat mbok yés. Me nsômbôl niiga bé len môl ma binuni bet ni ntehe hiki kel, ndi ngandak yés i nla bé sima binuni bi. Ni hop nsaa, i binunu bi, ngandak yés pe di bi niiga gwo munu i suklu. Ndi di nla bé sima binuni bi ni hop nsaa. Ma ti bé môl ma binuni ni mangéni ma nke ni bi binuni bi. Me nla bé ti bé môl ma binuni momasôna len, ndi ibale me nhôya ngim nuni tole mut a nyi i nuni a gwé ngôñ le me kobol nye ni hop nsaa, a ga tilna me, ba kobol i nuni i ni hop nsaa. Nuni i bisu me mbôdôl yon i bi niiga yom i ñañ nu i suklu, le corbeau et le renard. Donc, corbeau ni hop nsaa wee boboñ. Ngén i Basaa i nkal le boboñ a nom ndi a boboñ a kon woñi ndi a nom. Boboñ a kon woñi ndi a nom. Ni le man nsaa nyensô a yi ngén i. Donc corbeau ni hop nsaa wee boboñ. Nunu ipe i yé le ni ntehe hiki kel, ndi ngandak yés i nla bé sima, i nla bé sébél nunu hi ni hop nsaa, pigeon, pigeon. Me gwé man ki wem wada me ni bi néñha, ba nsébél le pigeon. A pigeon, ibale i yé emble me, me yéga woo, me nkôp mbunja mayéga. Pigeon ni hop nsaa, Pigeon ni hop isaa wee hibeñ, hibeñ. Ngéni Basaa a nkal le ndôk bakumak ba nolna inyu hibeñ i jumbul. Ndôk makuma ba nolna inyu hibeñ i jumbul. Na pigeon i yé mintén mintén. Bon pigeon voyageur nano u nsébél bé le libeñ, u nsébél le yoyo, yoyo nuni. Yoyo, donc a nvoyager, a nke liké. Jon yak nla ki kal le yoyo mut, hala le nomade tole un immigré, yoyo mut. To yoyo mut a yé nomade. Inyu le immigré a yé balolo, balolo. Donc yoyo mut un nomade. Bon me kal bé pigeon me bé nunu yék le me ok hi pene hi perroquet hi nunu hini mpot perroquet. Perroquet ni hop nsaa wee ngôs ngôs. Ngéni Basaa i nkal le ki Nkoñ i ngi batjo ngôs a tek libônga. Nkoñ i ngi batjo ngôs a tek libônga. Bon, mm Me nti bé ngén i nano, inyu ngén i me nti bé i gwé môl ma binuni ima ngélé yada, ma kobo i binuni bi. Ngén i Basaa i nkal le hiuna hi jôp i loñ di bisai, ba tôp nye ño. Hiuna hi jôp i loñ di bisai, ba tôp nye i ño. Hiuna a yé kii? Hiuna a yé moineau. Bisai a yé kii? Sa a yé kii? Oiseau gendarme. Hiuna a yé moineau, sai wee oiseau gendarme. Bon, imbe nuni me la ki kal bé ok aigle, aigle. Wee nyôgôl, nyôgôl. Bon, ngén Basaa a nkal le nyôgôl i nséé mba ni le nhiômôk ngii. Uh, imbe nuni me la ki kal bé ok hikwa, hikwa. Hikwa a yé. Di bon ba be nuni ni pulasi wa la kai la kai inya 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 bon ma che na ma che ma ma ne bon ma che ma ma ne me bi na jemo di me ki jemo Cameroon me bi na jemo mbegre bon gene ba sang kale hat insong na be hi kwa hat insong na be hi kwa euh imbe inuni me la ke ka be me ka be yogol me ka be hikwa me ka be bobong mbe nuni me kele me hongo mu bonga jon bala mut ndi bala mut a yi hinuni a kaa me bala mut a yi hinuni ni pulasi a kaa me me nkobol nye hinuni hi ni bas ni saa me kaa ki ngeni nye hiki nuni kwe ngeni a mbok e sai me yong a sai sai mbok.